Ground te na? Lokcham marule. Ya to. Wakching Union Shillong President ya. Aoleng to? Happy Aoleng. Happy Aoleng. Sab Aoleng dahai ase. Happy Aoleng. Kina? Dei. But he's trying his level best to communicate. Niche te program khan loi thakina last ending karne. First of all, apna sob ke happy Aoleng. Then, thank you, happy Aoleng. Hi, welcome back to Akham Tun Su channel. Aoleng nam te, aji Konyak Aoleng Heritage te loi ase, te program sabole jai ase de. Aro ami bi as a traditional Aoleng la dress etu lagai ase, aro bag ase, Aoleng la bag ase de. Sai thakibi. Aji ghor te koa nishina ete pahunchise de. Aji din te Konyak Aoleng Heritage te loise. Ki tu program ase, khata khata para moi dikhai dibo de. Etia ahi ase de, suruwat kuri ase. Program toh aji yate lobole ase de. Happy Aoleng. Tapi area laga, Morung laga dekhai ase. Acha, aji apni khan kote present kuribole ase? Ground te na? Lokcham maribole. Bhal para kuribi de. Tapi area ase, aro tahan Mon village, Mon bosti, dangor bosti para aha khan ase de. Lokcham maribo koise de. 42 Wakching area. Morung ase de. Sob bhale ase na? Acha. Apni la dress to sai ase moi bi. Aoleng de, Aoleng manibole ahise. Thik ase, bhal manibi de. Thik ase. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Hi. Say hi. Nga to. Iya, Wakching Union Shillong President ya. Nata union ma i member bai cha i finance na, finance hisab ta i junang na mana ya. Ya ma tani ta ma lok lak jing na, lok jing su ko. Mana ka ta ko na ta na na na. Naga Union te ena ase koina tai jun tu koa ase. Happy Aoleng de. Happy Aoleng. Hey, happy Aoleng. Happy Aoleng, happy Aoleng. Bhal ase na? Chalo. Chalo. Yate chai sabo. Etu ase 46. 46 Mon. Yate ami la Gaonbura, Mon Town Gaonbura president log paise. Keneka ase Aoleng to? Happy Aoleng. Happy Aoleng. Ami laga etu finance ase. Mon district la bi tai finance ase. Mon Pura GB Union la finance ase. Pura saki ase, moi Mon town laga gaonbura president ase. Thik ase. To aji tu aro happy Aoleang. Thank you so much. Bishi bhal pa khabo na Aoleang to? Ekdom bhal. Bishi bhal pa mani ase na? Happy Aoleang de. Etu ase bridge. Yate para jai ase sob. Yate bi log drum mari na ase, jai sabo. Eneka ase. Moi aji tahan yate kitu program lobole ase, baba ke hudi ase, tai kobo. Time di ase. Apoi, ami khan to manu hisabe to eku nai, hoile bi Konyak laga program te attend kuribole ahi kene morung te bohi. Praise the Lord. Aru baba to iman khushi ase. Amni bi eku kobo thakibo, purana kotha khan aru aji ki laga khushi paise eku kobo. Konyak te, Konyak Monyu Aoleang. Etu Sunday ek bai ahai. Etu laga ami khan Konyak khan celebrate kuri ase. Aji kali bi culture program to continue jabole, ama khan time tu bi ena continue kuri ase. Thank you. Sob Aoleang te ahi ase. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Bhal ase na? Yes, yes. Acha. Bhal bhal enjoy kori de. Okay, sure. Iman pai che lain kona tani Aoleang to yong mong bai iman ho celebration to pai kona. Ana atam ngau che ngau lak chia mong mai ngau. Ngo ya numan yu me. Oh, Mokha area ching pan se nang. Kong gumbo sing lak china. Pan hau ganing yo. Eneka ase. Mokha area. Tar laga morung ase. Mokha area. Morung. Hi everyone. Happy Aoleang. Eneka ase bitor, program bitor ase etu. Keneka ase? Cho, all the best de. Tahan bi Aoleang te ahina buhi ase. Ai, Aoleang te ahise na? Keneka ase? Bishi bhal na? Moi etia yate pongchibo de. Sai hisab te Tobu area hobo niki? Sob bi Aoleang te ahise. Happy Aoleang Day. Area laga ase, tahan laga mithun etu thaki ase, aro etu thaki ase. Smile kuribi de. Iman bhal dikhi ase, smile nai koile tu bhal nohobo to, na? Aro aunty jun bi. Aji la nam de kina lagise? Etu khali traditional hi ase ami khan. Aru happy Aoleang. Etu program yate loi ase de. Hi. Say hi. Etia moi step Ekbar upor te uthi sabo. Ekbar upor te uthi sai ase de. Oh, bachan bi eman enjoy pa bohi ase de. Ahise na? Kineka thakise? Enjoy koribi de. Thik ase, sister khan bi log paise aji yate. Happy Aoleng. Wow, eman bhal ase. Bhal ase bo, mai chimbe. Bhal ase na? Aoleng kineka ase? Heritage kina ase? Acha, bhal para enjoy koribi de. Bhal na? Happy Aoleng. Kineka lagise? Konyak Aoleng kina thakise aji? Acha, start hua nai na? Acha, to program to present kuribole ase? Acha, thik ase. Bhal para performance bhal para dibi de. Chalo. Etu na, hoi, etu ama khan Konyak Aoleng ase na, etu bishi khushi paise. Sob jaga te eneka bosti bosti ke eneka thakise, aji bi yate hoi, gana kuribole ahise, moi thik kuribo, apni khan loi rakhibi na. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Bishi bhal enjoy kuribi de. Thik ase, thank you. Tani Mon Town Wakching Union lana hem present dam yang lang ngonang. Hello guys, moi bi log paise. Moi bi alag alag jaga para meeting kurina aha bi nohoi hoile bi same jaga log paise de. Kiman jon sai ase, happy Aoleng. Wakching area na? Pure Wakching na? Wakching Union Mon. Acha, sobse age Isu ke thanks di ase. Aji ami khan bishi famous Nagaland te bi, Konyak te bi, etu ami la Sir Pilau, tai log pa karne, tai ke bi ekta kotha koi di ase, tai ke time di ase etia. Hi, this is me, Mr. Pilau Konyak. First of all, sob ke happy Aoleng, brothers and sisters khan kiman ase. Aru I suddenly happen to meet my brother. Etia Achanak te ground te ina log pai kena ase. Akham Tawonsu. Akham Tawonsu. So please, tai tu bisi bhag manu khan nisina mukbang aro khan ki ki khan kura bi nohoi. And I'm extremely about him. What is that time ministry laga aro church laga khan na. Ami khan tu bisi bhag tu moi ba lead kurina church te naja manu ase, but he is trying his level best to communicate through Christianity na, ami khan brothers sisters khan ke ami khan Isor la line te kinaka bhal kam kuribole ase, tai la channel ke morom para support kuri dibi. Next time parise koile toh tai la channel te bi ekta gospel gana ekdum bhal ekta ani dibo koina moi bi etu koi di ase. Anyways, lastly, happy Aoleang na, nisa khai na gira giri nukuri de. All the best. Happy Aoleang. Stay safe. Best luck. Aru ase brother taijon bi yate buhi ase, jui jolai kena. Thik ase, aji la yate log pa toh ami khan sob ke bi sob bless kuri dibo. Happy Aoleang de. Sob khushi pabi de. Bitor ase, etu toh ami te pojise. Aji yate program bana yate lobole ase de. दरवाजे में खड़े होकर देख रहे हैं। आप जाए ना सर, आप आ जाओ। Sai thakibi. Meme dichia. Happy Aoleang. Moi bi yate bohi jaise de. Hello guys, welcome to Akham Tawonsu vlog. Wanglem, Sir Wanglem, aro Sir Lambu Naga log paise. Taijon bi ami la channel te, taijon la subscriber khan kiman ase, taijon bi time di ase. So first of all, apna sob ke happy Aoleang again. Saturday log paise, bishi khushi paise. Thank you so much. Thank you, happy Aoleang de. In short, enai ko, ekta ekta ke support kurina, in case mola side sai ase, moke support kurina, ekta ekta ke support kurina. Chalo, good time. First of all, happy Aoleang to all the Konyak brothers and sisters. So, khushi paise taila log kurina, first time taila screen te taila channel laina khushi paise. Kiman jon logo na side paise ase, like, follow kuri, support kuri, moike morom kuri ase, thank you. Thank you. Praise the Lord. God bless you. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Still, okay ase de. Program shuru hua nai. rukhi ase de. Hello guys, moi etia Maharashtra, Mumbai para aha. Yes, my name is Ashwini. I come from Thane, Mumbai. I'm an amateur photographer and a photography hobbyist. So this is the first time I'm going to cover this Aoleng festival. I heard a lot about it and I'm quite excited and look forward to photo shoot this event. Thank you. Thank you. Happy Aoleng. Kiman jon sai ase, tai Maharashtra, Mumbai para ase de, koina janai di ase. Lan na mai bol. Tuba bisa. Next me Wayan Union Mon da talan da sahi pake batam nang. Singlak chingne numan de chai tam nang. Sa tuman ru Wayan Union. Hello. Ya, doctor and nurses nang numan hatau yu chingma, o masu buni meng ama chingmai lam nang ya. Acha, brother, duita bi log paise. Kene ase, Aoleng? Happy Aoleng. Happy Aoleng. Moi purana brother ase de. Praise the Lord. Log paise. Praise the Lord. Praise the Lord. Happy Aoleng. Paise? Video neki? Ha? Hello guys, welcome to Akham Tukunsu vlog. Aji yate niche te program khan loi thakina last ending karne yate ami ground te yate ahi kena ase. Yate ami la brother tai bi Aoleng nam la log pai kena ami jun yate etu ekta khata banai di ase. Aji la Konyak Aoleng tu dangor blessing ekta ase de. Ami khan before ami khan kheti jabole na, etia tai bi log paise, moi jun la opor te bi, aro ami khan sa khan opor te bi bless kuri dibi. Happy Aoleng sob ke bi. Happy Aoleng everyone. Aro tai la channel te more. Bye bye. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Hey. Okay, thank you so much. Our brother Amnian bi. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Yo, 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 yo. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Last closing day. Satian bi photo log paise. Sob bi enjoy kuri ase koina biswas ase. Aji ami laga vlogs tu yate khotom kuri di ase de. Aoleng nam te alak biya bhabna nohoi. Aoleng, Konyak Aoleng nam te ami bi heritage puhise. Aro aji la program te kiman jun saise, subscribe kuri dibi. Like, share, subscribe kuri dibi, comment kuri dibi. Ami la vlog yate khotom kuri di ase de. Program aji tate thakise, etia sob chuti hoise de.